Oke, stop. Oh my God, oh my God, oh my God. Besok harus diet. Kalorinya nih besar banget. Oke, stop.